Muhajirin dan waktu senantiasa mencurahkan rahmat dengan kita beratan dosa kesalahan kita subhanahu wa ta'ala sampai akhir hayat kita di hembusan terakhir nafas kita dah mulai kita mengucap illallah Muhammadur Rasulullah amin ya rabbal alamin masyaallah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian yang berhadir di majelis ini, mudah-mudahan kita berataan calon-calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Salah satu kemuliaan bin hadir di majelis, aktsarus thawab indallah, sepaling ganal pahala di sisi Allah, paling ganal pahalanya, yaitu majelis ilmu nih. Sepaling ganal pahala, aktsarus thawab indallah, paling ganal pahala di sisi Allah Ta'ala itu adalah majelis ilmu. Jadi munnya kawan disesampatakan kita ke majelis kena kenal benar kemuliaannya, kenal benar pahalanya. Kita hendak kalau mencari nang gonal hadiahnya. Nah, salah satu yang paling gonal hadiahnya adalah majelis ilmu. Biar duduk satu mat mun kada kawal lawas mimbah duduk aur pulikai kada papa asal ada umpat hadir duduk betul pura-pura takantut kah ada. Yang penting ada hadir di majelis. Karena orang akhirat yang paling penyesalan itu adalah orang yang kada hadir ke majelis, paling penyesalan. Jadi bila pian sudah ditolongi Allah, rancak hadir ke majelis, bersyukurlah kepada Allah dan jangan cuma memandang orang tadi remeh kada. Kita ke majelis tujuan untuk memperbaiki diri, bukan membedakan ini baik dengan orang lain kada. Cuman alhamdulillah kita ditolongi Allah Subhanahu wa taala hadir di majelis ilmu nan kaita. Di dalam sembahyang kemarin kita sudah mengupas masalah istinja ya kah? Sudah pengen coba semalam belum? Oh belum ya. Sekarang kita masuk masalah nih, kita wudu pulang sembahyang. Wudu ini dasar, al wudu miftahus salah. Wudu ini kuncinya sembahyang. Bila wudu ni bagus pasti sembahyang pian khusyuk. Bila wudu ni pambarang pian pasti mahayabang. Bila wudu ni asal sembahyang to kayak tujuan, asal tegawi, asal tuntung. Jadi pengaruh wudu ni sangat menentukan sembahyang pian. Sampai dikatakan al-wudu'u miftahus salah, wudu ini kuncinya akan sembahyang pian. Makanya ujar Imam Hasanul Basri, barang siapa wudunya bagus dijamin khusus sembahyangnya. Tapi bila kena wudunya pembarang, sembahyangnya pasti mahayabang. Maka barang siapa sembahyang mahayabang juhur sampai asar tuh pikirannya kada tenang, pasti berbagai masalah itu dikirim. Karena sendiri waktu menghadap Tuhan mahayabang, kada memuliakan, kada mentazimkan Allah Ta'ala di dalam sembahyangnya. Nah, gitu. Jadi sangatlah adab kita waktu sembahyang tuh kita kemukakan, kita dahulukan lah. Bacaan itu hitungannya 5 aja yang wajib, banyak gerakan, artinya banyak adab. Coba di bacaan itu 5, tapi di gerakan itu 7. Namanya adalah disebut dengan rukun fi'li. Rukun fi'li. Ini kita wudu dulu.
Wudu itu syarat wudu itu, syarat sahnya wudu itu ada 7. Syarat sahnya wudu. Lain rukun lah, kalau rukun itu, nah ini syarat sahnya. Syarat sah wudu itu yang pertama adalah orangnya itu Islam. Menyakada Islam, kada sah wudunya. Ada juga orang kada Islam tenah umpatnya bayang. Ada no ulun situ abahnya Islam, mamanya Kristen. Jadi bilanya lahir lalakian, anaknya umpat abahnya Islam. Bilanya binian umpat mamanya. Tahu siapakah menikahkan berbeda agama kayak itu? Nggak tahu juga. Padahal pernikahan beda agama itu kada sah. Perbedaan nikah agama itu sama zina. Jadi seumuran berzina aja. Misalnya nyandak menikahi anak ulun guru terus alunnya masuk Islam boleh sah lah guru sah. Batunya bebulik pulang ke abahnya guru tapi kada dicerainya anak ulun. Bila inya bebulik ke agamanya langsung namanya pasah. Pasahan itu langsung batal pernikahannya tanpa perceraian. Jadi kada usah menunggu cerai lagi. Itu batal. Itu namanya fasakh. Jadi inya tuh datang kan ulun. Datang guru jolon hendak umpat belajar sembahyang. Makanya kadang-kadang nang jadi bingung tuh dang sana kula ada orang Islam mengaku Islam, masuk Islam tapi kada semua ke masjid. Nah, lalu ngalih kita pas mati inya bingung. Nyani Islam kada kah? Ya paling kada becungol Jumat barang. Men Jumat to kada jua hari raya barang becungol umpat tenah. Nah, umpat becungol menunjukkan nakoni muslim kayak tadi. Ini mbah masuk Islam ada suah kalau masih gitu lalu jadi bingung. Pas meninggal kayak apa aja beganya. Bawa jaka masjid jenang saikong. Nya sudah hidup pada kama sigit mati barang kama sigit ya kayak jenang saikong jangan. Kenapa jangan jenang saikong? Kalau bingungnya tempat apa itu? Nah, jadi ke masjid. Tapi hebatnya bila orang lah disembahyangkan sampai 40 orang, ghufira lahu ma taqaddamat min dambi, nang mati itu dosanya diampuni Allah. Apalagi nang 40 ini bersaksi isyhadu anna li hadzal mait wa huwa min ahlil khair ya orangnya baik. 40 jangan kurang bila menyembahyangkan mayat tak. Menikawa deh. Ada kisah orang Cina mati hendak 4 disembahyangakan. 4 sembahyangakan guru aja nang kayak orang Islam tuh kami rame ulun rancak menyumbang di masjid 7 jernya. Jadi kami mati 4 sembahyangan juga tenang. Guru ini kan kedewan aja mengatakan indah tambahkan budi orang sini gak ada apa-apa ya andak di belakangnya mayatnya sampai yang juhur di andak bagiannya nya kada tahu jujur asar bagiannya tahan tapi nya betakon kenapa aja biasanya ulun melihat bila orang meninggal di muka mayatnya napa di belakang jadi jar guru nih muslim nang di muka tuh tahu jalannya di muka ini lain. Jadi kami kada muslim. Jadi pas di belakang mengiringi kalau sasat kan jauh. Ya Allah. Pintar aja gurunya ini lah. Nang kada hendak mengecewakan orang tenang kada hendak. Daksidin di belakang mayatnya ya.
Untung waktu disembahyang itu mayatnya tuh ranai aja di belakang situ. Jika mau berbuat tahan di pang jamaah ya Allah. Ada kegampangan. Nah, lalu bilanya syarat pertama ini harus Islam, orangnya muslim dan mengucap kalimat syahadat. Syahadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu kunci surga. Syahadat itu miftahul jannah. Seandainya orang habis mengucapnya itu, kada lagi sembahyang, kada lagi apa, tetapnya masuk surga kena. Asal jangan mengubah keyakinannya tuh. Tapi hangit pang dahulu, nya kada sembahyang tanah. Disiksa. Nyepin kena masuk surga berataan. Rasul sudah berucap, wallahi ya Rasulullah, la arda aku kada ridha. Aku kada reda, demi Allah sesungguhnya diriku kada reda min ummati, daripada umatku, walau ahadan walau saikung finnar, masuk neraka sidin kada reda. Di surga tu kena Allah Ta'ala kada purun mendengar tangisan hamba. Ketika ada hamba menangis, Allah berfirman, ya Ridwan, aku dengar tangisan hambaku, apa yang diinginkannya. Ini tempat bersukaria, ini tempat berbahagia, tidak ada kesedihan di dalamnya. Tanyakan kepada hambaku, kenapa dia bikin sedih. Lalu dia berucap, ya Rab, ya Rab, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kau tidak senangkah dengan surgaku? Senang ya Allah, senang ya Allah. Laki ulun kadita. Laki, cari laki sih dia. Nyaman-nyaman kada belaki ya Allah, biar gana rumah. Guring kada janak sedang cari laki guru laki kita di surga tuh kena siapa guru? Laki pian di surga ya laki pian di dunia nih bang. Udah guru nak ganti aja pulang itu tarus pada asik lalu laki pian kena kada nangkai di dunia ini panghirang latat kada bungas putih kencarunong kenal awaknya 60 hasta 30 meter, dadanya 3,5 meter, bukan seraba gonal dipang laki pian di situ hapok dipang ada gampangan. Hapok dipang. Allah. Namun itu himungai mendengar guru ini. Tolak kepian. Ada nang mencari kuitan mama ulun ya Rab. Mama ulun kadidah ya Allah, ulun rindu dengan mama ulun ya Rab. Mama ulun. Allah langsung berfirman, ya Ridwan, ambili mamanya, suaminya, anaknya yang dia tangiskan, mandikan, dia naruh hayat, kumpulkan besertanya. Aku lebih baik mengampuni hamba-hambaku yang berdosa ketimbang bikin sedih ahli surga. Ya nang ditamuakan tuh. Jadi kena disitulah rahasia kenapa kita harus baik-baik dalam hidup tuh. Jadilah bini yang saleh. Pian tahu lo arti bini yang saleh itu? Bini yang saleh itu artinya laki pian ngarnya saleh. Kalau pian jadi kalau pian ngarnya bini saleh. Saleh itu atau saleha, hamba nang saleha, hamba yang menunaikan hak Allah dan menunaikan hak hamba, itu disebut saleh. Orangnya sembahyang, pamuasa, pari zikir, orangnya baca Quran, lawan orang baik.
bini baik, lawan anak mendidik, itu lawan orang tua santun, kakanakan sayang, itu saleh. Tapi biar pian harat penyembahyang harat, baca Quran harat, tapi pamamayan lawan laki, nah kada salehah lagi. Harus stabil dua nih. Jadi jangan pamamayan, oh ini lakiku, ini ahli surgaku, aku kada hendak mamamayan lakiku, kena mun Allah, mun lakiku marah, kena Allah marah lawan aku harus hormat lawan lakiku. Nah, jadi mulai pagi tangannya ke atas terus, nah menghormati laki, hormat kepada lakiku, ya. Penghormatan, adab yang tinggi. Nih. Kaitu juga kita lalakian yang soleh, yang penyembahyang, lakian yang soleh adalah orang yang penyabar, sayang lawan bini, sayang lawan anak, mendidik anak. Tuh arti soleh dan solehah tadi. Lalu kita masuk lagi. Yang kedua syarat sah wudu adalah memayis. Memayisnya itu adalah yang bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Biasanya ini berumur sekitar 7 tahun ke atas, itu memayis namanya. Jadi 7 tahun ke atas dia sudah dibolehkan, syarat sah wudunya masuk dah. Syarat sah wudunya sudah masuk. Yang ketiga, dengan air yang suci lagi menyucikan wudu. Tidak sah bila kita wudu dengan air yang musta'mal. Musta'mal itu air yang kita wudu lalu kepercik lagi. Maksudnya di dalam drum kita ambil wudu ngemercik itu musta'mal ngarannya. Atau air mutan najis, nah itu kada sah jonang di dalamnya itu ada najis itu pasti sudah. Atau tidak sah wudu itu air cuntanan. Cuntanan itu maksudnya ini PDAM lah, ini kilometernya lah, kita ambil di luar kilometer tenang. Ya, dan ini kilometer, seharusnya melewati kilometer lah, kita di luarnya mengambil, misalnya tak, atau dilesakannya anunya misalnya, itu kayak apapun wudunya kada sah, karena dia wudu dengan air yang bukan haknya. Tidak pernah sah ibadah bila tak buat sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Dulu ada seorang aulia solehin gitu. Dia beribadah selama 60 tahun wudu di sumur tuh. Sampai dikatakan terakhir 60, dia berkata 60 tahun dia beramal ibadah tidak pernah diterima sembahyangnya, ibadahnya. Lalu dia menangis minta, ya Allah, ya Rabb, di mana salahnya Allah? Ternyata sumurnya sendiri miliknya. Inya tuh mengambil batu bata, maksudnya batu nang di sebelah rumah orang, di andaknya hagin kajajakan wudu. Kada banyunya ada kajajakan hagin inya wudu. Dan batu tuh kada pernahnya minta reda lan orang tuh. 60 tahun dia beramal ibadah, berpijak di batu situ aja, tempat inya memijakkan batunya untuk wudu. Rupanya licak sumur sidin teh, ada bata orang tuh disusun sidin agen bajajak batis. Kada ingat minta ridha, 60 tahun sia-sia amalnya beratan. Artinya teh saking Allah Ta'ala kada hendak orang yang menghadap dengannya tercampur, kada usah banyunya kajajakannya aja mempengaruhi. Jadi syarat sah wudu itu adalah dengan air yang menyucikan tempat, maksudnya yang menyucikan. Tidak ada hak orang lain yang kita bersangkutan tak. Wajib kita minta ridha, minta halal. Kalau kita tadi tak pakai hak orang lain. Berikutnya adalah tidak ada yang menghalangi air sampai ke kulit.
Bila ada air sampai menghalangi ke kulit kada sah wudunya. Nah, di sini dang sanak wae. Apa nam menghalangi? Misalnya pian getah apakah berikit? Pian bakas lem pipa kah? Bersihkan dulu. Hanya pian wudu, bila kad dibersihkan melekat toh kada sah wudu kita. Nah, bakas lem besi kah sini hakat. Nah, bersihkan dulu karena air kada merasap ke situ. Nah, berikit kan? Nah, bersihkan. Binian kabilanya makai kotek, ada kala tangan kokota. Nah, itu kada sah melapis. Harus dibersihkan dulu. Atau pin bepupur, nah bagus pupurnya anti air. Nah, kada kawa. Ada kan misalnya orang tuh pengantinan pupur nah tebal, ajan sembahyang orang dah, ajan laki sembahyang dengan make up nih larang lah oleh kamu. Ini 300.000 mulai tahu kamu hapus kayak apa? Kawalah misalnya guru di kada kawah harus dibasuh lo, make up tuh dibersihkan hanya wudu. Sayangnya aku kada sembahyang, ay bubungulan kada kawah. Pian bilanya acara besar bundalah nang menghilangkan pahala ni namdahan kita kawan. Bilanya pian acara ganal, pian dua laki bini pengantin tu jangan sampai kada sembahyang juhur dan asar. Tu bila kada sembahyang pian kauyuhan, paham aja kalau Tuhan kauyuhan ya. Kalau pian kada beasar kada bejuhur, seluruh kebaikan hari itu nihil, tidak ada nilainya di sisi Allah. Nang pian menjamu orang ribuan nang datang lo itu pahalanya lo. Karena acara pian telah meninggalkan sembahyang. Jadi sembahyang itu jangan coba-coba tertinggal. Kanya bila pian acara pengantinan di Masjid Raya, bilanya waktu sembahyang istirahat dulu. Karena sembahyang hanya pulang dibuka. Karena sembahyang tuh kada boleh tertinggal supaya berkah acara, berkah kena pengantinnya nih mudahan kena juriat soleh dan solehah tadi. Jadi itu maksudnya nang jangan sampai kita tertinggal sembahyang, karena sembahyang ini bagian penilaian terhadap segala sesuatu acara nih. Pokoknya jangan sampai apa-apa acara tertinggal sembahyang. Berikutnya yang menghalangi air sampai ke kulit itu adalah tato. Nah, orang bertato itu bila bertato dibersihkannya dulu. Ini ada pembersih tato kan. Jadi orang guru bertato tuh kada apa-apa, lebih baik bertato penyembahyang ketimbang orang nang kada bertato tapi kada penyembahyang. Ya kalau dibandingkan orang bertato penyembahyang nyata lebih baik daripada orang kada bertato kada sembahyang. Itu pasti sudah. Karena dosa orang bertato dengan kada sembahyang ganal kada sembahyang dosanya. Ayo satu kali sembahyang juhur tertinggal, dosanya tuh nah sama membunuh 1000 orang muslim. Ayo dosanya ganal benar. Jadi kayak apapun wajib kita sembahyang, mun sudah tata tujuan. Nah, kita bersuah hendak menghilangkan sudah. Kada kawat juga seadanya ya sudah. Nah, nang mana nang belum jangan sampai, karena itu menghalangi air sampai ke kulit. Pada garang gambar naga, nyanak membuangi di kubunya yang banyu keras toh. Jadi cacing luar naganya kercutan. Jadi kada kawan pun. Semir, ya. Besemir itu dalam kitab Abi Zamrah kada boleh. Nang boleh itu hina tuh kayak pacar. Nah, pacar tuh nang kayak menyatu kada melapis. Kalau nya semir tuh bisa melapis itu. Ada namanya hina tenah.
Hina itu semacam kayak pian berpacar tangan. Nah kalau di Mekah tuh agen janggut tuh boleh. Nang warnanya agak ke kuning-kuningan, ke merah-merahan dikit. Rambut boleh juga pian nang pakai itu. Pian amunnya warna nang pian pakai itu. Mantap benar deh bang. Sama Sigit ke sebuah upihan ada ya. Jarang banget. Kayak Habib Bahar kan, kenapa kayak itu? Habib Bahar, Habib Raihan itu maksudnya menyala supaya malam tuh kayak singa. Ini mantapnya nih. Jadi jadi maksudnya supaya pemberani. Itu boleh, ada apa? Mungkin hendak mencoba, tapi yang dimaksudkan situ adalah nangnya itu meresap sampai ke dalam, kada melapis. Kalau kutik itu kan melapis, kalau semir itu kan melapisnya tenang. Jadi nang sampai ke dalam. Lalakian betindik. Di ketika seorang lalakian betindik itu ngarannya inyani menyerupai wanita. Tindik kan wanita kan biasanya. Nah makanya perbuatan yang menyerupai itu dilaknat oleh Allah. Jadi bilanya betindik karena itu kebiasaan perempuan, ya biar perempuan ampunnya kita. Lalakian jangan betindik. Karena kalau menyerupai, nah ya amdah betul betindik. Kalau begincu jalan lakian sedikit kan. Jalan pindah belamah sedikit nih. Orang yang menjadikan dirinya menjadi perempuan seakan kadar reda dengan ketentuan Allah, kayak orang bincong tuh nah, mati habis banyu sungai kita bersirih nih mandi ada habis lagi dosanya paling gana. Jadi orang yang kadar reda dengan takdir Allah hendak menyerupai bibinian atau bibinian hendak menyerupai lalakian. Makanya pakaian-pakaian kayak lalakian jangan dipakai oleh bibinian. Binian kayak itu juga, lakian kayak itu aja pakaian yang biasanya dipakai oleh bibinian jangan dipakai oleh lalakian tadi. Tasabuh ngarannya itu menyerupai. Setiap yang menyerupai itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semen. Hukumnya kalau melapis haram. Kalau nang boleh tuh jenis nang merasap ke dalam. Nah, nang kayak tadi namanya kalau di India itu atau di Arab namanya hina. Lain semir lain. Di ketika kita memakai sesuatu yang diharamkan oleh Allah Ta'ala, amunnya misalnya wudu masih kawasah, kalaunya junub nari mandi kada terangkat. Maka bila orang dalam keadaan junub kada kawas sembahyang, bukannya sah tidak malah kita berdosa haram karena kada mengangkat junub lagi. Sama orang betato tuh mandi, nah kada mengangkat junubnya. Karena banyunya tadi kada resap ke dalam. Kecualinya sudah berusaha hendak membersihkan, ya Allah ampuni ulun kada sanggup, ya Allah ini salah ulun. Nah dengan dia menangis merasakan kehinaan, Allah memandang dengan rahmatnya. Yang dipandang Allah kesungguhannya hendak memperbaiki diri. Lalunya tuh hendak membersihkan kada kawa juga sudah seadanya sudah. Nah itu ya Allah maafkan ulun, ampunan Allah lebih besar daripada dosa hamba. Tapi wajibnya dulu berusaha menghilangkan itu. Nah bila inya tadi sudah kada kawan lagi, ada menyerusak keringanan di dalam Islam tuh, itu pun harus berusaha dulu untuk menghilangkannya. Kada nang asal langsung ambil bagian putusan kedua, kada berusaha kayak itu. Nah kayak orang puasa juga, aku hendak kayak puasa pinanya kada tahan kada boleh pinanya gawi dulu. Tahan kada puasa, bila tahan kada bolehnya bayar fidyah. Aku hendak bayar fidyah aja sebulanan, berarti hitungannya 2/3 liter satu orang. Jadi hitungannya mun sebulan berarti 20 liter aku mengeluarkan nih. Aku langsung fidyah kada boleh puasa dulunya.
amunnya kada tahan, aku kan bila puasa 2 kali siup semalam, rabah bincul 3 biji, kan bayangkan namun sehari 3 biji, kalau sebulan ada 30 biji binculnya lah di situ. Nah lalu bolehnya bayar fidyah, tapi nya berusaha sudah untuk mengerjakan dengan kesungguhannya tadi. Nang menghalangi air sampai ke kulit, kadakawa harus tadi inya sampai. Nah kadakawa itu. Tapi bila pian imbah wudu hanya ingat, hanya melihat, nah tak pian wudu, kanya di sisik iwak. Jangan mengulang wudu pian ke dosa. Cukup dibasahin nang mana nang balong. Nah kata tuntung kita ada sakanya bekas lem, uyak aja bekas lemnya basahin lagi, jadi kada mau ulang wudunya, cuman langsung membasahi di mana nang balong basah. Nah itu. Berikutnya suci dari haid dan nifas, maksudnya adalah orang nang baudu tidaklah haid, tidaklah nifas. Karena orang haid dan nifas kan kada wajib sembahyangnya. Dan haid dan nifas bilanya sembahyang tidaklah wajib diqadanya. Nang wajib diqadanya cuman puasa. Jadi nang diqadha adalah puasa. Sembahyang kan itu ada 3. Ada namanya adaan. Ibah itu ada namanya qadaan, ada namanya iadatan. Adaan itu sembahyang tunai. Kalau qadaan mengganti sesuatu nang pian tertinggal, iadatan itu mengulang. Ini nang mengulang nih nah. Boleh pian biasa pian sembahyang subuh tuntung dah. Boleh ke rumah bini belum dah sembahyang kadang. Belum. Masya Allah. Cepat deh sini menggani. Nah boleh pian menggani jadi imam. Ya kita berimaman. Shalli fardhu subhi rakaataini. Iadatan imaman lillahi ta'ala, sengaja aku sembahyang subuh 2 rakaat mengulang jadi imam karena Allah. Nah pian dapat pulang pahala jamaah, tapi sembahyangnya dapat pahala sunat. Nah bini pian dapat sembahyang jamaah dengan pian tadi, namanya menggani. Orang bulikan dah hanya ada sekong pandudian datang apa mah cari kawan, kalau hadangi kalau ada jam 10 malam, ya Allah kalau pasan. Jadi siapa nang boleh menggani, sini aku menggani, nah boleh. Walaupun pin sudah tuntung sembahyang dapat pahala sunat pun. Namanya iadatan. Iadatan itu mengulang sembahyang kita. Jadi sembahyang mengulang ini membantu kawan nang belum sempat jamaah atau ke rumah pian bulik bini atau pian rumah aja. Beda sorangan anak pian tentung dah bayang anak belum sini lawan mama kita berdua, nah itu boleh berimaman anak lawan kuitan. Jadi bebinian sama bebinian boleh jadi imam, bentuk aja jamaah kita, karena sembahyang berjamaah pasti diterima Allah. Kalau sorangan pian belum tentu, pian harus baik-baik. Tapi bila sembahyang imamnya mahayabang, nah, misalnya mamami mahayabang sama hayabangan berdua. Juhur 5 rakaat berdua nih tertawaan sih dia. Mak, pinanya 5 kau hitung. Aku ragu-ragu juga tadi nak ya Allah. Tapi baik kelebihan nak kayak pada kurang aja nak kuitan kurang. Nah, lah ya tetap sah karena dia berjamaah. Jamaah tuh inya hendak mengumpati sunnah Rasulullah. Hanya bila pin sembahyang berjamaah pasti diterima Allah. Asal pin jangan menggawi yang membatalkan sembahyang. Tapi bila surangan pin terus beapik, kada boleh kada mulai wudu, mulai takbiratul ihram. Kayak orang manukar mangga bila tunggal bijian nukar durian kah bila tunggal bijian. Nah, tating manating, liatin lubangnya adakah, nah cium. Kada bebau lalu aja sih. Pinak nang babau kamang adalah ini kan hati nah. Tapi bilanya beborong berapanya sabaratannya kita beborong aja dah habis beratan ditokar orang nang benda bahulat nang pindah buruk habis nang mantah habis tokarinya karena beborong sama sembahyang itu juga jamaah tuh biar kuap-kuapnya. Sarakatnya 3 kali menguap kali 4 12 kali.
Tapi nya beimaman tetap diterima Allah. Nah ini nang rahasia tadi. Jadi bilanya kawalah sembahyang jangan sampai menyakawa sorangan. Bagus bentuk jamaah setidak-tidaknya. Bila pen hendak sorangan juga pen harus bagus-bagus. Mulai wudu, mulai takbiratul ihram. Pen harus baik-baik. Karena sangat ditilik oleh Allah Ta'ala. Maka beruntunglah pian nang senantiasa ke masjid. Orang yang senantiasa ke masjid kakinya ringan melangkah, maka riwayatnya Allah ringankan kakinya menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu kena berikutnya yang paling penting ini adalah nih takbiratul ula. Ini penilaian yang paling dalam sembahyang. Kehusuan orang nang awam ini di sini. Bila pian niatnya khusyuk maka dianggap pian khusyuk dah. Biar yang lain tuh benda mahyabang juga asal diniatnya aja. Kayaknya baik-baik mangkat takbir nih. Nah kena insyaallah minggu akan datang kita bahas masalah takbiratul ihram nih. Supaya kita mendapatkan nilai lebih lah. Insyaallah kita sempurnakan pulang karena bagaimana baudu dan mudah-mudahan Allah Ta'ala pandang kita dengan pandangan rahmat dan kasih sayangnya. Mudah-mudahan kita dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai akhir hayat kita husnul khotimah, berkumpul dengan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah bighairi hisab. Ala hadhihi niyyah. Al-Fatihah. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammadin barakatuhu ala Muhammad al-amin ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina ya hadi